Halo teman-teman, hari ini beta akan vlog. Dan beta vlog ini di Wayame, mau lihat tempat makan di Wayame. Untuk keseruannya, teman-teman tetap tonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dan iko beta punya perjalanan video ini sampai akhir, oke? Danke. Iya ko teman-teman, jadi setelah berjalan beberapa menit, beta sudah di JMT, oke. Sekarang sudah di bawah JMT, teman-teman. Dan Wayame-nya masih di sana, teman-teman. Oke, di belakang sana. Nanti katong akan ke sana. Namun, beta singgah di sini dulu untuk melihat keindahan di JMT. Oke, ini JMT, teman-teman. Kebetulan beta lagi pas di bawah tiang penyangganya ini, teman-teman. Oke. Ikuti terus beta punya video, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, teman-teman, danke. Oke, teman-teman, beta sudah sampe di tempat nongkrong di Ambon waktu malam di sini, teman-teman. Oke. Ini sudah sampe. Nanti lihat beta punya kelanjutan video. Oke, teman-teman, jangan lupa like, subscribe, dan komen, oke? Danke. Jadi, sepanjang jalan ini, teman-teman, ada jualan, oke? Dari ujung sana banyak jualan yang mereka jual, guys. Jadi, kalo teman-teman datang ke Ambon mau cari tempat untuk santai di Wailela sini, teman-teman. Oke? Dan ini katong ada mau pi pesan. Kaka, jagung rabus ada? Ada, jagung rabus yang ada, kaka, cuma jagung. Jasuke sa, jagung yang campur susu deng keju. Oke. Dong makang sini. Sisa barapa ni, kaka? Tiga jua dapa ka? Dapa kayaknya. Ya sudah, berarti kalo dua, dua par dong dua jua. Satu sa kayaknya, roti bakar jua seng mau. Satu jagung, dua roti bakar, bagaimana? Oke, jadi hari ini pesan cuma jagung deng roti bakar. Siap. Nanas, keju, sama beta coklat jua. Satu coklat, satu nanas, kaka. Oke, jadi kita sudah pesan, nanti duduk dan tinggal lihat hasilnya. Hari ini katong cuma dapat jagung sama roti bakar. Oke, teman-teman, jadi di sini tempatnya bagus juga. Bisa dapa lihat Kota Ambon di sebelah, teman-teman. Di sini Wailela. Oke. Jadi, teman-teman, pesanannya sudah datang. Ini jagung apa namanya? Hah? Oh, jadi ini jagung Yesuke. Beta juga baru tau akang punya nama, teman-teman. Jadi, kalau teman-teman mau datang di sini, tinggal pesan jagung ini. Oke. Next. Jadi ini pop ice-nya lagi mau dibuat, teman-teman. Kalau roti bakarnya sana juga, pop ice-nya ini, teman-teman. Oke. Oke, jadi sekarang lagi dibuat rotinya sana, teman-teman. Dan ini pop ice, jadi katong ada pesan dua, satu coklat, satu permen karet katanya. Jadi kita tunggu aja, teman-teman. Oke, teman-teman, tadi setelah jagung, sekarang sudah roti bakar. Ini roti bakar rasa coklat. Oke, teman-teman, kita lihat isinya gimana, teman-teman. Ini jadi roti bakar coklat campur susu di atasnya. Oke, seperti ini, teman-teman. Jadi ini pop ice-nya katong sudah pesan. Hari ini beta sampe di sini dan beta mencoba review makanan yang ada di sini, ternyata enak juga. Oke, teman-teman, nanti katong akan menikmati dulu, oke? Sekarang kita mau menikmati dulu. Oke. Jadi hari ini perjalanannya ke Wayame cuma mau makan roti bakar sama minum pop ice. Teman, jadi hari ini sudah boleh selesai makan. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Sampai ketemu di video-video vlog berikutnya. Oke, danke.